Ndongoi ya kyama kya DCP na ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwatũla mũtĩ vanene mbũmbano ila siũtwaĩĩw'a State House mũsyĩnĩ wa Ilovi, aiweta kana nĩsyo mwambĩlĩlyo wa ũlũsani ũla wĩkinyĩte vaa nthĩ ya Kenya, aivũthĩĩsya President Ruto kwa kũtwaĩĩsya ũlũsani kwa ĩsyĩtwa ya kũkĩlya ene nthĩ. Aineenea Karen kavindanĩ kala eĩkomanĩte na atongoi kuma mbungenĩ ya Murang'a, nĩwavũthĩĩsya President Ruto kwa kũtũmĩa ilovia sya mwene nthĩ naĩ vandũ va kũtwaĩĩsya maendeeo. Stephen Mwema nĩ mwandĩki wa maũvoo. Naĩ mũnini wa mũsumbĩ na yu mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwatũla mũtĩ mbũmbano ila mũsumbĩ Doctor William Ruto ũkwatie kũtwaĩĩsya State House, ayasya kĩeleelo kya mbũmbano ii nĩ ũlũsani na kũthooa ũatĩĩi kĩeleelonĩ kya kũsinda kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa mwakanĩ wa 2027. What is happening today in State House is a shame. It's a national shame that State House has become the theatre of absurd. It's a center of corruption and money laundering. Public funds are stolen daily and used as bribes to the people of Kenya. But I'm happy that the people of Kenya are focused and they see far. So I want to ask the people of Murang'a to take note of their true leaders who are here with me today. These are the true leaders that we have in Murang'a. These are dependable leaders. These are people who care for their people. These are people who respect the people who elected them. Aineena kavindanĩ ka ũmbano na ma MCA ma Murang'a, Karen mũsyĩnĩ wa Ilovi, Gachagua easya vena mũvango wa kũany'a mbaĩ ya Kĩĩmanĩ, aithingĩlĩĩla vai ũndũ matonya kũaanĩka na maendeea kwĩkala na ngwatanĩo. What is happening in State House is a choreography. It's a strategy by William Ruto to divide the mountain. The other day he called the people of Kiambu and told them to remove themselves to the rest of the mountaineers. The other day he called the people of Meru and told them to remove themselves from the other mountaineers. Even today, he is cheating the people of Murang'a that they have never led and it's their time to lead. And we know for sure he has prepared a small blue wheelbarrow to confuse the people of Murang'a so that he can cheat them to have a presidential candidate whom he is sponsoring, whom he is spending money on, to come and divide the votes in Murang'a. Unfortunately for him, the people of Murang'a are wise people. Many times people have tried to confuse the people of Murang'a, but they have remained forever focused. These are people who are extremely focused and they can see through the scheme of William Ruto of trying to create division among the mountaineers. I want to call our people to stay united and to know that our strength is informed by our unity as a people. Kavindanĩ kau, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwatwaĩsya ũmbano ũngĩ ũmũnthĩ State House mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala ũmbanĩte na ndongoi sya ndũanĩ kuma kauntinĩ ya Murang'a, aithingĩlĩĩla nĩwĩsĩ wĩa ũla Akenya mamũnengie na nũkũũthũkũma ũndũ vaĩlĩte. Ile kazi mlinipatia kama kiongozi wa taifa letu la Kenya is a responsibility I take very seriously. Na ndio sababu I have a report card ya kuwaeleza mahali hiyo kazi imefika, na bado niko na miaka 2 ya kunyorosha mpaka ikae sawa sawa. Alafu maneno ya siasa tutakuja kusema wakati yake. Unajua kuna watu wanatangatanga barabarani wakiongea, ni kwa sababu hawana kazi. Mimi niko na kazi ya kufanya. So waendelee kuongea, wacha mimi nifanye kazi ile mlinipatia. Stephen Mwema, Vilingi wa Maũvoo, vaa Mũtongoi TV.